Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê ră anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng kơpul čar tač rơngiao hmâo mơdah kơ tơlơi iâu mơthưr, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn tơlơi iâu mơthưr, tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl anai ñu ta ƀuh lŏm ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ kơ thŭn blan thŭn 2024 anai yơh, arăng mơdah kơ lĕ abih bang bruă ñu hmâo ƀuăn grơ̆ng ƀơi anih ƀuôn gŭm, laih dơ̆ng djăp tum klum lŏn čar thâo krăn kơnuk kơna Yuan ñu tŭ ư hăng geh găl bruă tơlơi hơdip ană mơnuih. Anŭn akŏ ñu anai, hiư̆m pă akŏ ñu čih, ñu iâu vận động chính sách là nền tảng của sức mạnh của tổ chức nhân quyền người Thượng. Anŭn ñu lĕ hyu chua hơget tổ chức sức mạnh của người Thượng anŭn, hiư̆m pă. Trong tất cả các khía cạnh ñu iâu của hoạt động, MHR tập trung vào việc cải thiện cuộc sống cho người Thượng ở Việt Nam và Hoa Kỳ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Anai ñu Việt Nam ñu thực hiện đi kah. Laih dơ̆ng abih bang bruă hmâo đại sứ Việt Nam, laih tơpul ñu iâu ƀing tơpul mă bruă kơdơ̆ng hăng bruă djru kơ mơnuih người Thượng anai, anai ñu sui yơh. Ƀôdah phrâo anai. Mơsĕ tui anŭn kơ ră anai ta ƀuh Yuan lĕ ñu tŭm đĕč dar hăng tŭm plư lĕ lŏm nač ngă ră kơ tơlơi anai. Tui ta ƀuh klă lĕ ră anai lĕ jing hăng tơlơi ƀuăn grơ̆ng wơ̆t tơpul čar Hoa Kỳ thâo krăn kơ bruă Yuan ñu ký kết hăng arăng laih. Samơ̆ mơ̆ng ñu ký kết hăng arăng lĕ ñu ƀu tŭ jum ôh, ñu ƀu pơkra ôh kơ bruă ñu thâo xây dựng ană ƀiă ñu pô, ană čô ñu pô đôč yơh, pô mơnuih ta pô phŭn pô lŏn ñu ƀu lăng ôh. Yua anŭn anai lăm lơ 22 hlâo adih, blan 7 hlâo adih, arăng iâu ñu, laih ñu kiăng thực hiện kơ bộ luật kơ tơlơi nhân quyền, laih tơ người dân bản địa. Hiư̆m pă, ñu mơdah mơ̆, ñu ƀu mơdah ôh. Người dân bản địa ñu tŭ ư ôh ñu lĕ. Kiăng ñu yap mơnuih thuộc địa. Yua anŭn arăng lĕ mơnuih thuộc địa hiư̆m pă, mơnuih bản địa hiư̆m ƀai, thuộc địa yua mơ̆ng pă ñu. Anŭn arăng tơña ñu lĕ yua hơget mơ̆ng Hoa Kỳ ƀing ih chấp thuận laih, mơ̆ng rơnŭk ủng hộ đưm đă ră hlâo adih. Laih dơ̆ng truh kơ ră anai ƀing čô čĕ ñu hiư̆m pă, hră mơar ñu thâo abih mơ̆. Yua anŭn arăng ƀuh abih bang bruă ñu mơdĕč mơdar kơ ñu pô đôč met wa. Anŭn ñu lĕ, anai dơ̆ng. Chúng tôi cảm thấy cần phải nhiều giáo dục các nhà hoạch định chính sách Hoa Kỳ thúc đẩy luật pháp, vận động chính sách đối ngoại và kêu gọi nhiều hỗ trợ tiếp cận và can thiệp ngoại giao quốc tế sẽ giúp ích cho người Thượng. Cam kết của chúng tôi là kêu gọi cộng đồng và nhận thức về khía cạnh, hoàn cảnh của người Thượng khi chúng tôi tiếp cận Hoa Kỳ, cộng đồng quốc tế bằng tiếng nói của mình. Ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ adih mơdah hră kơ tơlơi anai lĕ kiăng mơthưr hăng tơlơi abih bang bruă kiăng Hoa Kỳ, hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu pô, hăng pơklaih kơ ană ƀuôn sang Đêga pô. Anŭn Đêga ta pô ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh hăng tơlơi dleh dlan yơh. Tui ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi anai tơlơi dleh dlan, mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mơ̆ng tơlơi hma, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi sang dŏ, mơ̆ng dram gơnam lŏm ta yơh ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ta. Ñu lĕ kơ dân giàu nước mạnh, ñu iâu, ñu pơhiăp kơ dân chủ ñu iâu. Hiư̆m pă, kơ tơlơi phát triển kinh tế, dân giàu nước mạnh ƀu hmâo ôh. Riêng kơ ană ƀuôn sang ta pô hơnai ka ƀu hmâo sức mạnh ƀu kơ̆t ôh. Lŏn ala ih dŏ sang dŏ kăn hmâo lĕ. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, lăm tơm dih anŭn lĕ, či lăm lơ 22 arăng iâu ƀing Yuan ih ƀu nao ôh. Anŭn anai hră ƀing tơpul mă bruă ih ƀuh tơm tơpul ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Ih duen pơtŭng pơdah bruă tơm wơ̆t nao ur krao, nao mơdah dih. Samơ̆ Yuan ñu ngă kơ li pơmă ƀu kiăng hmư̆ ôh. Laih dơ̆ng lu ayŏng adơi ta pơit hră tố cáo Hà Nội, gửi Hà Nội, bruă tơm brem dih tố cáo tơm mơ̆ chính phủ Hà Nội. Tŭ mă krư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Tui Y Krĕč, lĕ Y Blang, Y Vô Niê, Y Pum Ƀuôn Yă, lĕ ñu phrâo krư̆ anŭn. Hlâo anai ta ƀu lĕ ñu phrâo mă krư̆ anai đôč. Lui ñu dŏ hngah mơ̆, ñu lĕ krư̆ anai lĕ ƀu djơ̆ soh hăng tơlơi phiăn quốc tế. Krư̆ anai lĕ ƀing anai soh tơlơi phiăn Việt Nam ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ jing lĕ. Anŭn, tui anŭn yơh kơ tơlơi ayŏng adơi ta mơdah hăng tơlơi bruă anai. Điều này ñu iâu bao gồm vận động cho sự iâu tự do tôn giáo ở Việt Nam, ñu iâu quyền đất đai của người Thượng và nhà nước pháp quyền và quyền tự quyết, cũng như tiếp cận viện trợ nhân đạo và hỗ trợ phát triển ở Tây Nguyên. Hoạt động vận động chính sách là rất quan trọng vì MHR hoạt động cho người Thượng về chính đoàn tụ gia đình người Thượng trong việc hỗ trợ người Thượng. Yua hơget lĕ kơ tơlơi anai arăng kiăng pih pang bruă hăng tơlơi pơklaih, tŭ mă krư̆ leng klaih kiăng hmâo tơlơi lŏn prung blung hlâo hăng tơlơi rơngai, tal dua hăng tơlơi lŏn ala, tal klâo kiăng hăng tơlơi gum gôp sang anŏ gơ̆. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk ñu yua thời buổi 4.0 laih. Rơnŭk tơlơi phát triển kinh tế, rơnŭk tơlơi rơbuh ƀơ̆ng, rơnŭk kiăng đĭ piar lŏn đa. Ƀu djơ̆ ôh rơnŭk anai cộng sản ñu lợi dụng anai lĕ dập tắt đa ƀôn sang ƀu brơi đĭ piar ôh. Ih ƀuh yơh. Tui hăng ñu čih truyền đơn, đơn báo cáo ƀôdah hộp thư anai dih. Nước Cộng hòa ñu lĕ xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc anai yơh. Hmâo mơ̆ Cộng hòa, hmâo mơ̆? Tự do hmâo mơ̆? Hạnh phúc hmâo mơ̆? Ƀu hmâo sa mơta tơlơi kơt. Či ƀai hạnh phúc, či ƀai tự do. Anŭn ih phân tích kơ ñu lĕ tự do hạnh phúc, tự do pă đĭ dêh tơngan lian mă mơ̆ anai čah mă mă mơ̆. Ka ƀu lĕ ôh tơlơi đaŏ. Đaŏ kơnơ̆ng đaŏ iâu lĕ pơ sang đĭ tơ mă mơ̆. Tui hrơi răm brơi, blan răm tih hrơi răm brơi ih ƀuh mơ̆. Kơ anih hrơi čuh răm brơi. Anai lĕ hrơi sa. Kơ anih krong pa dih nao wê ƀing đaŏ. Hlơi ƀu mŭt kơ ñu, nao wê djăp lian yơh nao wê. Prăk pă ñu mă anŭn, ih ƀuh yơh. Ñu thâo hơmlam hơmlam ñu brơi ƀing nao wê anai pă 1 triệu, 2 triệu dih. Ƀu hmâo prăk xây dựng ană ƀôn sang đĭ piar wă, hiư̆m pă hmâo prăk dơ̆ng nao wê ană ƀôn sang, gơ̆t ană ƀôn sang hmâo. Tơl anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai rơngot ană ƀôn sang Đêga ta, ta ƀuh ră anai tơlơi lăn mă. Anŭn lu hră kơ mơi mơdah mơđung đĭ hăng tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Lu mơ̆ ană ƀôn sang Đêga tŭ đing. Lu mơ̆ ană ƀôn sang ta lĕ tŭ čruk lian. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih. Tơlơi anŭn ƀing ih anăm lăng tơpul ôh mĕt wa. Tơlơi ngă tơpul, tơlơi ƀing pih pang bruă anŭn lĕ ƀing kiăng pơkah tơ̆ng phung gơ̆. Tơpul tring dih tring anai ta ƀu lĕ ôh, anai lĕ ngă tơpul, tơpul anai ƀu djơ̆ ôh. Tơpul hyu ñik, ƀu djơ̆ tơpul gum gôp đĭ čar, tơpul hyu ñik ayŏng adơi ta ƀu dŏng mơ̆ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Pô ñu ƀu khĭn pơdah rup, ƀu hơi ră thâo ñu, ñu lĕ. Hơi ră ƀuh ñu, ñu lĕ. Hơgŏm biă mă ñu. Ñu thâo ƀuh pih pang bruă ñu hiăp điện thoại anai. Facebook ñu djă, ñu thâo ƀuh. Ñu lĕ arăng thâo ƀuh rup ñu, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Găl mơ̆. Tŏ pơdah tơ Yuan ngă sat ih anŭn. Pơit hră quốc tế dih ƀu khĭn pơit lĕ mơ̆. Lĕ tŏ kâo kông ta cộng sản Việt Nam kăn khĭn lĕ mơ̆. Hơi ră thâo anăn. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ bah lĕ lĕ tơlơi khăp. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn mơi mă kơ lĕ hơdră anai mơi mơdah ană ƀôn sang brơi ta sa ai sa pran jua. Anăm dlăng ƀing mă bruă ƀlŏr ôh. Brơi ta dlăng mă bruă ƀing mă bruă klă, mă bruă pơdah. Apui ƀai thâo čă ih hmư̆ ih dlăng yơh. Apui ƀai ƀu thâo čă, apui djai kơ anŭn, anăm tui ôh mĕt wa. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀuh yơh, pă čar rơngiao hmâo mơdah đĭ kơ tơlơi pơhing anai lĕ. Yua dah ñu hmâo mơit hră. Leh dơ̆ng ƀing kiăng tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta dŏ čar rơngiao dih. Leh dơ̆ng hăng anăp anai kơ arăng sung iâu dơ̆ng mơ̆ kơ Yuan anai hiư̆m pă. Bruă ñu ngă. Yua dah thun blan anai ih ƀuh leh kơ tơlơi čar Mi. Ñu lu ñu hmâo bruă mơ̆ng blan 11 anai kơ tơlơi čuăn ruah khua. Anăp anai. Tơlơi čuăn ruah khua anai đảng Cộng hòa hă đảng Dân chủ, lu ayŏng adơi ƀôn sang lĕ kâo kiăng đảng Dân chủ, kâo đa lĕ kâo kiăng đảng Cộng hòa. Đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ lĕ bruă kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ lĕ bruă ta ta kơ pơdah bruă ñu lĕ kơ ngă. Samơ̆ mông hmâo găl rơlăp, mông ñu či iâu ngă, ngă yơh. Anŭn yơh ta lĕ lŏm ta yua kơ lĕ Mi ƀu gum, yua kơ Mi, ƀu djơ̆ ñu Mi ƀu gum, Mi ta ngă bruă djơ̆ arăng tui yơh, arăng gưt yơh, arăng hmư̆ yơh, mĕt wa. Tơdah ih ngă bruă ƀu djơ̆ čô dŏ pơ ia, čô dŏ pơ čư̆. Hiư̆m pă, čô pơkah phung, čô lĕ tơ anai lĕ, hiư̆m pă thâo arăng tơlah kơđi pơtăm. Yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk hăng tơlơi mơdrŏng sah čar arăng. Ta ƀu hmâo prăk ôh, ƀu hmâo dram gơnam ôh. Ta pơyơr drơi jăn pran jua ta nao pơhiăp, nao ur, nao krao kwưh. Anŭn tơlơi yôm. Pơ ƀing kơ hmâo prăk hiư̆m pă, ñu ƀu kiăng nao ôh, ñu brơi nao prăk kơ luật sư ñu nao. Anŭn yơh. Pơ ta luật sư kơ ta ƀu hmâo prăk ôh hiư̆m pă, ta djơ̆ mă brơi thuê luật sư, ta nao ta pô yơh. Mơdah tui Y Duen Buôn Dap, kơ tơlơi yơh tlê, ruă ruê ñu nao ur krao tui anŭn yơh, kơ tơlơi găl, ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh lĕ ơi khua lah, pô dih ơi khua lah, dih ơi khua, khua klŏm ban ta ƀuh arăng nao ôh. Hiư̆m pă kơ kơtang iâu ơi khua mơ̆n hă. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi khăp pap abih bang kơ mơi yơh tlê anai lĕ ƀu djơ̆ mưč pô dih mưč pô anai ôh, mơi kiăng nao sa ai rơbat sa jơlan kơ tơlơi geh găl dêh. Hăng mă bruă ƀôn sang Đêga ta dŏ tơnap tap ră anai mĕt wa ah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơjưh tơlơi yơh tlê khăp pap, ta ƀă anih ta ƀă plơi, hmâo mă, mơi hmâo mă tơlơi pơhing. ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang tăm ĭt hră, laih dơ̆ng lĕ quốc tế, laih dơ̆ng hăng ñu ƀuăn krơ̆ng laih, kơnuk kơna Yuan anai samơ̆ tŏ mơnŭn pơ anai ƀu hmâo djru kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta hơnai lĕ kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng brơi mă bruă iâu Yuan anai kiăng pơdah tơlơi pơhiăp ñu pô, ta pô yơh, kiăng kual hơjăn. Anŭn tơlơi yôm mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yơh laih, bơni ră ƀă anih tơpul tơlơi. Khăp ăk đĭ ih sem lăng.